Diktofoni külje peale. Hakkad on või? Täis. Need on täis või? Hea mees ongi, kui ta on täis. Või tüü. Nii, käib autoehitus episood edasi. Magnus on näinud siin vaeva nädalavahetusel, pannud siis kuuleri auto külge nii, nagu ta olema peab. On keevitatud siia veel alumiiniumkoronkud. On kinni siin tugevalt, et ei läheks kuhugi. Üleval on üks varras. Ja nüüd tuleb teha paipingut. Kanalisatsioonitorusid on vaja vedama hakata. Kust liigub õhk, kes kuhu liigub. Et kompressorid praegu siin paigas ei ole, aga toru otsad on nüüd seal, nad on seal, mitte siin otsas, need on õige koha peal. Saab vedada nüüd otse kompressorist, tuleb vist 90 kraadi põlv täpselt, jah? Ja siis ülejäänud tuleb sealt alt, tuleb suuremast torust, tuleb puust siia ülesse. Just. Ja siia tuleb teha veel äkki siuke Wastegate'i värk või? Jah, kas selle peale võist minna? Või see, mitte Wastegate. Blow-off on see. See on Audi S4B turbo blow-off või 1.8 turbo, no ei vahet ei ole. B5 küljes. Ma mõtlesin, kus selle said, aga keegi tõi selle. Üks fänn tõi, ütles, et talle ülejäänud, jah, mingi siuke sportvärk, et see käib lahti ja seal saab vedrusid vahetada sees. Pinksust. See Bartek on Saksa mingi tuuning, see ma tean isegi seda. Et me võib-olla kasutame seda blow-offi, et sellega on see, et ta on see Audi tükis on iga kord külge võtta ja neid on olemas ja ta on siuke hea. Et see eelmine oli, me ei tea, mis tooti oma ja ta on keevitatud sinna toru külge ja ta on suht suur ja robustne. Jah, kui selle peaks juhtu midagi, siis meil poleks midagi. Jah, meil ei oleks midagi võtta, et seda oleks ka võtta igalt poolt riiulist, siuke levinud tükk. Ja sellega on siuke nüüd huvitav lugu, et me tahame ta niimoodi paigaldada, et see rõhk, mis lastakse atmosfääri, kui seda vaja ei ole, et me ei lase teda enam atmosfääri, vaid ta läheb tegelikult tagasi kompressori imutorusse, ehk siis mingil määral see puust nagu taas kasutatakse. Et kui sa kiirelt gaasiga mängid, ta teeb sups, siis tegelikult see rõhk juba läheb uuele ringile, et minimiseerida seda kadu siis. See ei ole küll mingisugune väga efektiivne ja selles mõttes, et ega ta väga palju juurde ei anna, aga samaks miks seda rõhku raisata, kui ta on juba tekitatud. Teed neid õigeid blow-offi hääli? Jah, ta tegi kusjuures teda. Ta vahepeal tegi seda, kui kaamera oli õiges kohas. Teooria selline, et kuna sinul on mäpi peal, siis sul pole vahet. Mul ei ole vahet. Jah, aga kui on õhulugejatega, siis on mõistlik see uuesti kasutada kuidagi... Et ta on loetud. Jah. Aga lihtsalt see võib ka olla, et kuna ta juba kompressor imeb, vaata, siis tal on lihtsam töötada, kui suutakse rõhku peale nagu. Ja ta nagu lükkab seda edasi. Seal keskkonnas nagu enam rõhku ei ole nagu nii. Ei ole jah, aga ta ikkagi tekitab seda rõhku siis nii-öelda imutorusse ikkagi mingil määral. Et see on idee, noh. Aga näiteks sellega ongi see, et kui me ta paika ära paneme ja me ei taha teda kasutada, siis me jätame ühe toru otsa lahti ja siis ta läheb atmosfääri. Selles mõttes ei ole vahet, vaata. Me võime täna selle torustikuga nii ära teha, et ta nii töötaks, nagu ma seletasin. Ja ma ütlengi, et me ei pea seda siia üles tooma. Mina mõtlengi, et tooks ta siia alla kuhugi siit. Siis ta olema siin täitsa... Jah. Ja meil on vaja ikkagi alumisest rõhku maha lasta enne segusiibrit. Enne segusiibrit peale kuulerit. Et meil oleks, kuuler oleks täidet kogu aeg. Et kuulerit ei pea täitma kogu aeg. Uuesti ma kohe täitma osus peale. Enne oli täitsa vastupidi, kuulerit pidi täitma kogu aeg. Ja gaasi läksid, aga kõigepealt surus kuuler täis ja siis nagu läks üles, meil oleks kuuler saaks rõhk peal, mis ei ole nüüd termodünaamiliselt õige, et radikas on kogu aeg kuum õhka, aga see on see trade-off selle pealt, meil on respons on parem. Ja kui me mettaga sõidame, siis sisselasku temp võib minu autol kõrgem olla kui muidu. No lihtsalt sellest ei ole nagu suurt katastroofi. Aga muidu mida madalam sisselaske temperatuur, seda rohkem külma pauku, seda rohkem parem on. Kuidas keerata rohkem, jah? Nii et Magnus leiutab, miks me aitame tal ka leiutada. Jah.
Surfshark on VPN, millega saate muuta siis oma nii-öelda IP aadressi ja käia siis saitidel niimoodi, et teid ei tuvastata, et kus riigis te olete, et patid ja kurikarjad ei näeks ja ei oleks lihtne teie arvutile nii-öelda sisse logida, et te jääte internetis justkui nii-öelda nähtamatuks või teil on mask ees, nagu siin näha on. Et ta loeb siukse krüpteeritud tunneli interneti ja teie arvuti vahel, et kuhu on nii-öelda häkkeritel raske sisse häkkida ja logida, et teeb elu keerulisemaks. Ja põhimõtteliselt saab ka seda kasutada clean webina, mis kaotab ära reklaamid ja kõik pop-upid, mis segavad interneti brausimist ja näitab ka mingisuguseid alerte, kui peaks keegi kuskilgi sisse tahtma tungida või ronida. Põhimõtteliselt jälgib Surfshark kogu aeg nii-öelda radari peal, mis toimub, et teil oleks turvaline. Ja seda saab kasutada erinevates seadmetes, seadmed, telekad, kõik mängukonsoolid ja nii edasi ja seadmete arv ei ole piiratud, kus te seda kasutada saate. Ja kõige põhiline, kus on seda kasutatakse, on niimoodi, et saate vaadata näiteks USA ja UK Netflixi, mis on mõeldud ainult riigi siseseks nii-öelda vaatamiseks, aga kui te panete ennast sinna riiki, siis te justkui olete seal ja näete neid sarju, mida võib-olla väljapoole riigist ei taheta näidata. Et selline on Surfshark, minge vaadake Vampiira ja sooduskoodi, leiate siit video alt, kasutage ja nautige. Nagu nägite, valmis on saanud äge turbotoru. Tegelikult ei ole turbotoru, ta on boosti toru, kompressori toru, kuidas keegi nimetada tahab. See on nüüd siin paika modifitseeritud, keevitatud, siin on klambrid vaja veel teha ja vaadata ja mõned asjad veel. Karel on tellinud klambreid, aga vaata, kui sa pildi pealt vaatad klambrit, siis on klamber ühtemoodi ja kui ta päris elus kohale jõuab, siis klamber on teistsugune. Need on jurakad klambrid, et mul 3 paari puust ei ole, et mulle redka oleks, et mulle oleks nii suuri vaja. Ja need on mustast metallist, need on rasked. See kotitäis kaalub väga palju. Nii, võtame teise koti, palju kergem. Õhemad klambrid, ilusad, roostevabast. Vaatame, kas me kasutame neid või kui puusti on ikkagi vähe, siis on hea kasutada neid klambreid. Need on siuksed suhteliselt laiad ja tugevad. Nii et vaatame, mis klambrid kasutame lõppude lõpuks otsustame. Nii, siin on veel tehtud sobitusasju. Magnus väänab parspääri sirgemaks. Arvad, et saab nii või? Et kuuler on paika saadud ja siis me sobistasime veel radikaid. Mis radikaid on vaja paigaldada? Oleks vaja paigaldada roolivõimu radikas. Ma vaakgrupi mees, tean, vaagil on siuksed olemas, mul on isegi neid 2 tükki kogutud siia. Nende tüüpviga on see, et siit mädanevad torude juurest augud sisse, aga kui sa maha lõikad siit poolt kuskilgi need torud, siis saab kasutada neid. Ja see on hea siuke lai radikas ja neid on tegelikult hea hinnaga võtta ka. Ja see sobib siia ette, et see hakkab jahutama roolivõimu õli siis. Selle paigutusega vist väga palju probleeme ei ole, et see on suhteliselt lihtne, see tuleb siis siia kuuleri peale. Siis on õliradikas. Õliradikale paneme kindlasti ventika. Õli läheb kuumaks, selle paneme siia külge ja selle radika paneme siia tahapoole ilmselt. Paneme selle siia kuhugi ülesse ja ventika puhuma. Jälle puhub jahedaks radika ja tõmbab kuulerist ka külma õhku läbi. Et siis nad on tagapool, et nad ei soojenda kuulerit nii palju. Sellised on plaanid ja selle jaoks tuleb ümber teha kõik akussumbi see trass, mis siit läks sinna õliradikasse. Rehmata. Õliradikasse läks, et meil oli radikas nii pidi auto küljes. Teie järgi nii pidi pange näiteks, kui te tahate õli vahetada, siis õli ei voola siit välja, vaata, õli valgub ikka alla, gravitatsioon. Siis nüüd me paneme ta nii pidi. Et kui õli vahetada torud lahti teed, siis jookseb radikas killustu tühjaks, et siia ei jää mingit paarisada grammi musta õli. Vot sellised plaanid, nii et hakkame ühest otsast vaikselt ehitama.
mis täna ära tehtud sai, siis reede õhtul siin kasulikku on see, et sai keevitatud ja kõik radiaatorid on saanud oma koha. Õliradikas on seal siis mootori õli jahutamiseks. Külge on pandud ventilaator, peale kirjutatud Karel imeb. Ei tea, mis ta imeb. Õhku imeb, läbi siit. See on ilusti siin kinni. Need poldid on siin otsast lahti. Paneme järgmise radiaatori siis. Kuuler. Magnus näitab, kuidas kuuler külge käib. Pidi lihtsalt käima. Kõik on eraldi seisvad tükid nii-öelda. Võtsid ära selle või? Lasin ära mõtle ära. Sellel on süsteem. Süsteem. Aha. Kuule, kuna see on ilmselt raske. Seda ei peaks põlvatus hoidma. Panen kõik selle küll kinni. Magnusele süsteemid on poltidele X-id peale teinud. X-iga käivad kus kohas siis? Allpool, kuna need on pikemad. Allpool, kuna need on pikemad või? Okei, süsteem. Palalaika. Et muidu võib tead kiiruga palju valesse kohta panna ja on paadus ka palju. Lükkad läbi kuuleri, puusti leke. Põhimõtteliselt jah. Nii, siis käib see teine raam alla seal, mis vedeleb vist. Selle viimasena. Viimasena. Nüüd sa saad kuuleri paika tõsta siia. Hakkab looma, siin on tehtud süsteemid. Okei. Need autol on lantsekad alles, et me ei hakanud ära lõikama, muidu driftimehed lõikavad need siit maalt ära ka ja siis tehakse siit toruraami asjad. Ma arvan, et me ei pea sellega tegelema, et meil on lantseka külge pandud, et kui neid kõveraks sõidetakse, siis ilmselt sellel päeval nagu nii võistlus läbi. Kui see pauk nii kaugele jõuab selles mõttes. Never know. Ärme too kurja karja, aga kunagi ei tea, mis juhtuda võib. Soe ikka natuke või. Et laiale lõpp see palju kiiremini. Aru saada, jah. Kinni? Jah. Liigub kuhugi, liigub. See on ikka päris tummiselt, jah. Ja siia bracketi vahele käib siis veel roolivõimu. See roolivõimu radikas käib siia bracketi vahele, klõps niimoodi. Niimoodi peaks see radika majandus kõik siin välja hakkama nägema siis. Nii et allpool ei ole midagi, mis kardaks väga lööke, et see radikas nüüd võrreldes eelmisega on hästi suur ja siin otsest õhuflow'd ei ole, aga ma arvan, et õhkeb ja sõidu ajal nagu nii midagi toimub siin. Võib-olla me teeme stange alt, tuleb teha see. Vaata, see toru juures tuleb teha see skuup siia. Jah. Võib-olla siis, et ta suruks siia õhku. Kui sellega on probleem, eks me saame katsuda ja vaadata sellega. Ja see tähendabki täpselt roolivõimu paaki ja tagasivoolu toru tulevad siia. Et siuksed süsteemid sai täna välja mõeldud, siis et aitab küll tänaseks. Tuleme homme jälle, et edasi leiutada. Leidar Leod ei läinud koju veel ja mõtlesid, et kui hästi see Kareli imeb, ventikas imeb. Kui hästi Karel imeb, jah. Nii et pane tööle, meil on seda häält kuulata. Ma tunnen siit, imeb. Vaatame, kas seda kinni hoiab. Magic! Hästi imeb. Lase lahti. Boom! See on magic trick. Vampiiro ja maagia. Et miks see ventikas saigi siia pondiga pandud, et ta jahutaks siis õlikuulerit on ju. Ja tegelikult imeks ka siit juba samal ajal õhku läbi ja jahutaks seda omakorda. Ja siis nüüd ongi küsimus huvitav, ma ei tea, kui külmaks me seda õhku tahame saada, et tegelikult meil on veel üks ventikas, mis sobiks siia veel. Et jahutada seda kuulerit omakorda veel. Täpne koht on jäänud siia, täpselt auk on selle jaoks. Nii et ma ei tea. Kommenteerige all, mitu ventikat Kareli autol on hetkel. Ei ütle ette, Magnus. Ma piiksutan ära selle. Nii, kätte on jõudnud järgmine päev. Magnus toob ilusaid polte mulle, mida Karel on ostnud. ARP Professional Quality Fastener. Subaru WRC Wheels Toot Kits. Kuule, vale kitt on. Miks Subaru peale? Ma ostsin Nissanile, kurat. Tegelikult sobib Nissanile ka, järelikult siis on sama nii-öelda keermesamm. Nissanil on see vist 1.25 või? Oli või? Ei mäleta, võib-olla ei olnud ka valetin jälle, ma ei tea. Keegu selle, mis otsa läheb lihtsalt. Jah, võt need on head kallid mutrid ka, need on Racing Expertist ostetud, ma ei tea, palju maksid, see oli rõve hind.
siis seda mutrit, kui siin mehed kiiruga rattaid vahetavad, ma ütlen küll, et nii kiire ei ole, vahetage rahulikult, ärge valesti keermisse laske tähtsal hetkel, siis tegelikult võib ikka juhtuda niimoodi, et läheb see mutter siia viltu peale ja siis sa lased ta valesti keermisse. Et ütleme niimoodi, et seda on raske saada ilusti nii-öelda otsa minema püssiga, et ta vaata, tal ei ole seda tsenteerimisvärki. Nii, ja nüüd Magnuse käes on teine, siis siin on siuke muna otsas, mis ei lase sellel väga viltu minna sellel mutril, et ta läheb ju otse kohe ilusti keermesse. Et selles on see point, et need on tsentreeriva otsaga tikud, et rattaid oleks siis mugavam vahetada ja oht oleks väiksem, et ta valesti keermesse läheb. Ma ei tea, kas see päris võimatu vist ikkagi ei ole. Jõuga ikkagi saab ta valesti keermisse lasta ilmselt. Üldjuhul ikkagi ta ei lähe, jah. Ta ei ole nii palju mööda, et ta läheks järgmisse keermisammu peale. Et meil ei ole probleeme olnud nendega, aga lihtsalt ma olen kuulnud tagasisidet meie peamehaanikult, et võiks ikkagi vahetada. Kehva on ikka, jah. Kehva on. Teeme selle upgrade'i ka ära. Ja kuidas see käib siis? Tikko vaja välja lüüa. Lähed. Ossa raisk. Tugev mees. Ja suhteliselt lihtsalt tulevad välja tikud. Need on siis lühemad ka, on ju. Ja tegelikult pikemaga ongi, et sa saad panna flantsi ka sinna vahele, kui juurde vaja on, kuigi meil ei ole seda vaja. Ja siin taga on õnneks nii palju ruumi, et see kukub sealt välja. Paneb sinna seibid vahele alla ja surab selle sealt altpoolt sisse. Ja lähebki ta paika. Magnus leidubki kindlaid üles, et käed mustaks tegema. Jah. Issand, Kardani sõnad lähete küll esimest Kardani. Nii läks. Ja põhimõtteliselt ülejäänud saab juba, paned ratta sinna alla ja tõmbad välja õige jõuga kinni ja siis ta tõmbab need ilusti pessa sinna. Et nad hoiavad seal koonuse peal nende sakkidega kinni, et ta ringi ei käiks. Vot, siuke upgrade. Ja Karel pani ühe rooli Läti külge ka, mis tuli Hollandist või Belgiast, ma isegi ei tea, Martin isa tõi. Nägi vähe popim välja, kui see eelmine oli, et eelmine oli palju drifti sõitnud ka juba lekkis. Et see sai ka nüüd külgi uuesti tagasi pandud siia, et auto ei vaata kõõrakalt igale poole. Ilmselt me võtame kerepaneelid kõik ära, mis vajavad remonti, sellepärast, et jälle Iired on käinud siin. Kes see sõitis siia see aasta, ma ei mäleta. Arti vist, jah. Thanks, Arti. Thanks, Rehvi veel. 2 tasuta vistleiki palun. Et uks remonti saate ja võtame kleepsud maha ja teeme tagapaneelidest ka vist varud. Need on veel terved, siis saab vormid võtta, stange paljaks, taga luuk läheb remonti, sellepärast üks äär on katki. Nii et tööd jagub ikkagi, et tuleb uus liveri. Näete, paljas Nissan. Paneme OnlyFansi pildid üles. Tegelikult meil on olemas OnlyFans, teisel kujul natuke, Patreon. Mingi otsige üles Vampiro Patreon, sealt leiate palja Nissani pildid. Teen ära, panen täna ülesse. Kõik disain on maha võetud, paljaks kakutud, need paneelid saadame siis, tehakse koopiad järgi, kui katki lähevad ja kes tahab autot disainida, siis päris disainerid võivad oma disainid esitada meile. Tehke natuke midagi sarnast või tehke midagi ägedamat, üllatage ja kui kellegi disain tõesti lõpuks käiku läheb, siis mõtleme kas mingi auhinnad välja või isegi pakume siis raha, ostame disaini ära, kui nii hea on. Et auto on vaja ära kleepida, kleepimisega ka, ma ei tea, ma A-disainiga otseselt rääkinud ei ole, ma ei tea, kes auto kleepima hakkab. Peab vanade pällide poole kontakteeruma äkki või uute või, ma ei tea, A-disain, kui sa näed.
teed hea hinna või tee. 2 autot on vaja disainida ja kleepida full wrap mõlemale. Ja nüüd vaatame siis edasi, kuhu lähevad oil cooleri torud, kus need jooksma hakkavad. Jätkame sealt, kus eelmine kord pooleli jäime, sellepärast, et tükid said otsa eelmine kord, timelapsis nägite, et mehed tiblisid, pidasid siin koosolekut. Ja Karel käis siis tükke juurde ostmas, et mis otsa sai? Otsa said Jaan liitmikud. Oled kuulnud sükest liitmiku? Jaan või? Jaan, jah, see on eestipärane. Mitte AN, vaid Jaan. Sa oled isegi punni ostnud selle. Ma olen pimeda punni saanud, ma olen saanud sirge otsa, ma olen saanud 20 kraadi otsa, ma olen 90 kraadi otsa saanud, ma olen saanud toru klambreid, ma olen voolikut saanud ja sellepärast jäigi töö pooleli. 180 kraadi otsa. Ja 180 kraadi ots 10 AN, need on 8 AN-id. Et need AN-id tulid kõik Uuspartsist, et Uusparts aitab meid AN liitmikega ka, et seal on hästi tore tulp teisel korrusel, mida saab keerutada ja kus on väga palju AN-e koha peal ja mida koha peal ei ole, siis põhimõtteliselt 3-2 päevaga tellid ja tulevad sulle tükid. Pooled olid koha peal, pooled tulid. Voolikut saime ka sealt. See on etanooli kindel harmeeritud voolik siis, et sellega teeme kütusesüsteemi ümber ja need on ka kütusesüsteemi jaoks. Seda näitame kohe. Nii et Uuspartsist saate küsida, kasutage Vampyro sooduskoodi, saate parema hinnaga veidi. See on see toru ühendamiseks. Näitame selle. 2 toru saad ühendada omavahel, et ei vibreeriks. Palun kolde alla need sinna. Siin on veel üks voolik, mis tuli nüüd seoses sellega. See ongi täitsa original part Nissanist. Peame tervitused saatma Tartusse Nissani mehele. Aitäh, et vooliku tellisid, aga Magnus ja Karel vaatasid, kuhu see voolik läheb, kas seda on üldse vaja. Ma võin näidata, kus ta läheb, kus ta käib. Jääb tagavaraks orantsile siis. Pealt siit voolikust tuleb, teeb siit tiiru, läheb selle asja taha ja läheb siia. Aga tegelikult seda voolikut ei ole vaja üldse. Me ei panegi seda tagasi. Ja me võtame siit ühe vooliku ära ja teeme üldse selle pimedaks. Sellepärast, et meil on vaja natuke ruumi tekitada siia ühtede anderite jaoks ja tegelikult see on täitsa mõttetu voolik. Seda on tehase mootoril on vaja seda auto originaalsoojendamisel, et kui on termostaat kinni, siis ta teeb väikse ringi siia mootoriblokki tsirkuleerima suure ringi nii-öelda vahele. Aga kuna mul termostaat ei ole, see läbi puuritud, mul on kogu aeg suure ringi peal, siis ei olegi vaja seda. Me panime selle õlituse süsteemi kõik siia vana peaga tagasi, et ei pidagi väga palju seda ümber tegema ja lihtsalt nüüd oligi pärast auto alla juba, mis ma näitan, et üks voolik ripub seal. Et oligi vaja 180 kraadini nurk teha, et siin õliradikasse saada. Siuksed upgrade'id. See ei ole veel kõik. Magnus on keevitanud siin asju. Toru külge on keevitatud siis siuke adapter, et läheb vana, vaata võib keevitus ka näidata juba, nüüd on päris hea juba, et läheb vana see blow-off siia külge, niimoodi, täpselt niimoodi lähebki. Ja kasutame seda, sellepärast see Audi oma oli läbimõõdult 30 või 32 milli, aga see on 35 milli, et ikkagi puust tuleks kiiresti maha, kui vaja on. Aga samas, et ja kiiresti kinni läheks, et ta pildiks kiiresti ülesse. Tundub, et see töötab. Nii et hakkame jaane tegema. Siin on need madistatud ja tehtud igast asju, aga madist ei ole. Karel ostab neid AN-liitmikke, ma ühe korra juba käisin neid vahetamas, sellepärast mul oli üks algne idee, mis ei sobinud. Ta on nagu see täidi, kes meil ostab mingid asju MTS-ist, siis tuleb järgmine võtab tagasi. Ütleb, et ma ei tea, ei sobi. See ei sobi, jah. Ma olen samasugune, lähen Uuspartsi, ütlen, ei sobi, sellepärast, et vale asja andsite. Aga no kes tellis, Karel tellis koodi järgi. See on siis PTFE vooliku jaoks AN-liitmik, neid on ka erinevaid olemas. Ühed on siuksed, mis lähevadki kummivooliku otsa, aga osad on plastvoolikuga seest. PTFE on siuke tugev plastik, jah? Jah, ja see kummi otsa ei käi siia. Esimese ma võtsin AN8 vales mõõdus, teise võtsin õige, aga vale siis selle jaoks, vooliku jaoks, et me seda õlivärki korda ei saa teha. Aga see ei ole hullu,
selles mõttes, et me tegime siis selle kütusevärgi korda. Nüüd on siis ehitatud kokku siuke monstrum, et see on sisselaske kollektori alumine osa ja kui me nüüd ümber pöörame, et siit tulevad kütuselatid on ju, siia käivad uued pihustid, mis tulevad 2200 cc ja siin all on siis siuke jumpstükk. 2 voolikut jookseb. Miks me nii tegime? Lugu on lihtne, et algselt oli niimoodi selle autol, et kütusetrass tuli siit sisse, tegi ringi ära siit, läks siia ja läks siit tagasi ja siit on siis mahavool, mis läheb regulaatorisse. Ja siin on veel see ühendus väike toru. Aga tead, Karelil hakkas hirm, hobujõudu tuleb juurde ja auto läheb veel janusemaks, siis võib siuke efekt tekkida, et need pihustid siin 3 tükki võtavad eest nii palju kütust ära, et võib-olla siia 2 viimasele enam ei jõua nii palju ja see on väga-väga paha. Kuigi siis oleks juba latisse langeks surve ka ja siis me näeks ajustada surve langust, aga siis me peaks jälle otsima ja mõtlema, mis saab viga. Et ennetada võib-olla probleeme, siis me tegime, et nüüd tuleb siit sisse surve, läheb siit 2 ja mõlemad latid saavad oma kütuse eraldi ja see toru siin ühtlustab siis lati pooli, mis on ka siin pool ja siit läheb siis regulaatorisse. Ja see käib kõik siia niimoodi. Väga täpne värk. Hops. Ja siit läheb kütuselass sinna otsa. Ja siit läheb see regulaator otsa. Clean look ja põhimõtteliselt peidus ja peaks hea olema. Ma arvan, et Viljar approved või on siin mingisugune aga, mille peale me ei suuda mõelda. Ma ütlen küll, et ta on sisselaske all ja mootori keskel, et need voolikud lähevad liiga soojaks, kütus läheb soojaks. Ei pidanud tähendama. Ja tegelikult kütus käib ringi, siis ta ei lähe nii soojaks. Pigem ta jahutabki sisse lased talt poolt, ma ütlen. No. See on 2-pindine efekt. Et loodab, et sellest on kasu, kuigi Viljar ütles ka, et originaallattidega võib vist 1000 hobujõudu teha, aga lihtsalt, no, et ma just seal magada saaks, siis tegime selle upgrade'i ära. Jah, mul latid hakkavad samamoodi toimima. Martin latid hakkavad samamoodi toimima. Aga miks sul on vaja toimida, kui sul vabalt hingavad? Ei, no survet võib ikka tõsta. Ja, võib ikka. Jäirspek. See on magnetiga õlikork, vaata. See on neotiimium magnetiga. Neotiimium magnet, mis see tähendab? See on mingi tugeva magnetitüüpi. Et see on karteri õlipõhjapund, et vahetame sellega ära, et kui mingit metallipuru ja asju tuleb, siis idiootium võtab kinni selle. Idiootium. Siis näed, et okei, saaletükid on siin küljes, siis see müüks ka 3 eurot paksis pund või. Alguses tegime hunniku tellisime vanasid punde ka suuremaid. 3 tükki vanasid. Ja kuule aitab küll sellesse episoodi. Niigi palju huvitavat kraami on olnud, kõik ei saa ära näidata. Pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute episoodidega. Ei ole siis midagi. No aga juba tahab tõsta.